Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini. Walaupun keadaan Ustaz rasa kurang begitu sehat, mungkin kita pendekkan ceramah kita pada pagi ini. Seperti biasa, walaupun pendek, kita akan isi dengan 3 sesi. Sesi pertama pencerahan, sesi yang kedua menjawab beberapa soalan, yang terakhir kita ikuti dengan doa. Topik yang akan kita bahas pada pagi ini ialah beberapa dasar pemerintahan dalam Islam. Beberapa dasar pemerintahan dalam Islam. Berpandukan ayat 58 hingga 59 dari surat An-Nisa. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Kalau pada ayat-ayat sebelum ini, yaitu hari Sabtu yang lalu, Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan tentang sifat atau sikap Yahudi yang tidak elok, antara lain inad, degil, hasad, dengki, dan bakhil. Ini 3 sifat ini sifat yang sangat buruk yang dimiliki oleh Yahudi. Atas sebab itu mereka dilaknat dan dikutuk oleh Allah. Pada hari Sabtu yang lalu juga kita sebut ganjaran besar terhadap orang-orang yang beriman. Berkat iman mereka dan amal saleh mereka sehingga mereka layak untuk mendapat ganjaran dari Allah di dunia, di alam barzakh dan di alam akhirat. Lalu pada ayat berikutnya yang akan kita bahas pada hari ini, Allah Subhanahu wa taala menyebut 2 jenis amal saleh yang sangat tinggi nilainya, yaitu amanah dan adil. Yaitu amanah dan adil. Allah Subhanahu wa taala berfirman
pada ayat 58. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Innallaha ni'ma ya'izukum bih. Innallaha kana sami'an basira. Artinya, sesungguhnya Allah menyuruh kamu, orang-orang yang beriman, agar menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya. Dan Allah juga menyuruh kamu, apabila menetapkan sesuatu hukum di antara manusia, supaya kamu menetapkan dengan adil. Amanah dan adil. Amanah serahkan kepada yang berhak menerimanya, dan bila awak menetapkan hukum, hendaklah tetapkan hukum secara adil. Sesungguhnya Allah memberi pengajaran yang sebaik-baiknya kepada kamu. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Abdullah ibnu Abbas, seorang sahabat Nabi yang pakar dalam menafsirkan Quran, kata beliau, ketika penaklukan kota Mekah, yaitu 8 Zulhijjah, yakni 2 tahun sebelum baginda wafat. Begitu kota Mekah dapat dikuasai balik atau diambil balik, Nabi memanggil Osman bin Talhah. Osman bin Talhah adalah orang yang diamanahkan memegang kunci Ka'bah. Memegang kunci Ka'bah. Lalu baginda meminta kunci tersebut. Lalu baginda buka pintu Ka'bah. Baginda salat di dalamnya. Kemudian baginda tawaf mengelilingi Ka'bah. Selanjutnya, ketika Osman bin Talhah serahkan kunci kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kata Osman bin Talhah, ini adalah amanah Allah. Itu kata-kata daripada Osman bin Talhah. Lalu Nabi ambil, Nabi buka Ka'bah, Nabi salat di dalamnya, Nabi tawaf. Sempena itulah turun Jibril membawa ayat ini. Turun malaikat Jibril membawa ayat ini. Sesungguhnya Allah menyuruh agar kamu menyerahkan amanah kepada yang berhak menerimanya. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun serahkan kunci Ka'bah balik kepada Osman bin Talhah karena ayat ini. Bahwa Osman bin Talhah memang beliau pemegang kunci Ka'bah sebagai amanah daripada Allah. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam serahkan kunci kepada Osman bin Talhah sambil membaca ayat ini. Allah yang suruh. Okey.
Itu tentang asbabun nuzul. Sebab-sebab mengapa ayat ini turun. Imam Ibnu Katsir, salah seorang pakar tafsir, menyebut bahwa amanah di sini luas maknanya. Bersifat umum. Dan perkara ini diperjelaskan lagi oleh Imam Al-Maraghi di dalam tafsir Al-Maraghi. Bahwa amanah itu ada 3 jenis. Amanah ada 3 jenis. Amanah terhadap Allah, amanah terhadap sesama manusia, dan amanah terhadap diri sendiri. Ingat hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, amanah bukan hanya antara manusia dengan manusia. Kita juga mesti tahu amanah yang paling utama adalah amanah terhadap Allah. Segala perintah yang disuruh oleh Allah itu adalah amanah agar kita laksanakan. Segala larangan yang datang daripada Allah kita mesti jauhi. Sebab itu amanah daripada Allah. Sebab sebelum ini Ustaz pernah sebut tentang ayat 70 dari surat Al-Ahzab. Yang ringkasnya, Allah pernah tawarkan amanah kepada langit, bumi, dan gunung Ghana. Lalu ketiga-tiga makhluk besar itu enggan memikulnya. Karena bimbang tidak mampu melaksanakannya. Lalu Allah Subhanahu wa taala offer, tawarkan kepada Adam. Lalu Adam bertanya, apa yang kami akan dapat dari kalangan manusia bila amanah itu kami terima? Lalu dijawab, jika kamu laksanakan kandungan amanah, suruhan-suruhannya dibuat, larangan-larangan dalam amanah dijauhi, untukmu syurga. Dan untuk anak cucumu syurga. Tapi bila kamu terima amanah, ternyata kandungan amanah kamu abaikan atau anak cucu kamu abaikan, terhadap suruhan tidak buat, terhadap larangan dilanggar, untukmu neraka. Sebabnya, kata para ulama, amanah di sana dengan makna agama. Jadi agama penuh dengan suruhan dan larangan. Jadi amanah terhadap Allah, yaitu kita wajib taat pada Allah, buat suruhan, jauhi larangan. Itu sebabnya di dalam satu asar disebut bahwa semua jenis maksiat terhadap Allah itu adalah khianat. Innal ma'asi kullaha khianatun lillahi ta'ala. Semua jenis maksiat semuanya adalah khianat kepada Allah. Sama ada maksiat itu langgar larangan Allah, atau maksiat itu tidak buat apa yang Allah suruh. Itu amanah nomor 1. Yang kedua, amanah dengan sesama manusia. Kita mesti jaga titipan seseorang.
Apa yang orang amanahkan agar kita jaga, kita kena jaga dengan baik. Sama ada bersifat material, barangan, kereta ke, kebun ke, rumah ke, barangan-barangan elektronik ke, bila ada titipan atau amanah dari seseorang, perlu dijaga. Atau rahasia. Rahasia seseorang perlu dijaga. Jangan disebarkan. Nah, yang terakhir, ini juga sangat penting, amanah terhadap diri sendiri. Apa dia amanah terhadap diri sendiri, Pak Ustaz? Amanah terhadap diri sendiri, manusia hendaknya memilih sesuatu untuk dirinya segala yang baik-baik belaka. Sama ada di dunia, bila makan, makan yang baik-baik, nutrisinya berkhasiat untuk kesehatan jasmani. Dia juga mesti memilih sesuatu yang baik-baik untuk dirinya sebagai bekal akhirat. Jadi seseorang digolongkan sebagai tidak amanah apabila minum arak, apabila isap dadah, apabila makan makanan yang dibeli dari duit-duit yang haram. Sebab Nabi bersabda, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Bukan saja untuk dirinya di dunia, dia perlu pilih yang baik-baik, yang berkhasiat bila makan untuk kesihatan jasmaninya, juga untuk kesihatan rohani. Bila sebut rohani ini, yaitu imannya. Sebagai bekal akhirat. Dia hendaklah mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid. Jangan buat perkara syirik. Sebab bila perkara syirik dilakukan, boleh mengakibatkan semua amal salihnya hancur, musnah, tidak ada nilai di sisi Allah. Begitu juga bila dia beramal. Beramallah ikut cara yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan beramal dengan menokok nambah sana sini perkara-perkara bid'ah, sebab itu mengakibatkan amalnya ditolak, tidak diterima oleh Allah. Itu dia. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Apakah Anda termasuk orang yang amanah terhadap diri? Kalau rajin belajar tafsir Quran, hadis Nabi, dengan lapang dada tinggalkan amalan-amalan lama yang tidak ada asas. Yes, itu menandakan Anda orang yang amanah terhadap diri sendiri. Tetapi sebaliknya, tahu ayat Quran, tahu hadis Nabi, diteruskan juga amalan nenek moyang, diteruskan juga amal-amal yang dia perolehi sebelum ini, yang nyata-nyata bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Itu bermakna Anda orang yang khianat terhadap diri Anda sendiri. Apa sebab khianat?
Sebab sikap demikian berarti Anda mengundang diri Anda dihumban dalam neraka Jahannam. Amal tak diterima. Syirik, hasad, riya, ujub, takabur, semuanya itu pemusnah amal. Takabur jangankan banyak sebesar zarah pun, orang tersebut tidak layak masuk syurga. Kita dah sebut banyak sebelum ini. Okey. Jadi ringkasnya, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Sesungguhnya Allah suruh agar kamu menyerahkan amanah itu kepada yang layak menerimanya. Jadi amanah ada 3. Amanah terhadap Allah, iaitu taat Allah. Yang kedua, amanah dengan sesama manusia. Dan yang ketiga, ini banyak yang terlepas pandang. Amanah terhadap diri sendiri. Kita jangan hendaknya memilih sesuatu kecuali yang boleh membawa kita kepada kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Yang boleh menyihatkan jasmani dan rohani. Itu sebabnya bila belajar ilmu agama, jangan asal dengar buat. Periksa ada atau tidak hujah dan dalilnya dari Quran dan Sunnah. Ini yang Uday coba bimbing berpuluh-puluh tahun. Bila ada unsur syirik, jauhi. Bila ada unsur bid'ah, jauhi. Bila ada unsur maksiat, jauhi. Sebab itu bermakna kita telah khianat terhadap Allah Azza wa Jalla. Dan secara tidak langsung khianat terhadap diri sendiri. Setelah menyuruh agar menyempurnakan amanah, Allah susuli pula dengan perintah agar kita berlaku adil, yaitu menetapkan hukum di antara manusia. Sebab dasar hukum dalam Islam adalah amanah dan adil. Berlaku adil walau terhadap ahli keluarga sendiri. Jangan sampai seperti pepatah orang tua-tua, sampai di perut dikempiskan, sampai di mata dipicingkan, dipejamkan. Jangan bersikap bila sampai di perut dikempiskan, bila sampai di mata dipicingkan. Maknanya, seseorang yang berkuasa, apabila kesalahan itu dilakukan oleh orang-orang lain, diambil tindakan. Tetapi apabila kesalahan itu dilakukan oleh keluarga sendiri, lalu dibiarkan, tidak diambil tindakan. Itu makna pepatah orang tua. Sampai di perut dikempiskan, sampai di mata dipicingkan. Coba lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pernah berkata kepada putri kesayangannya Fatimah, "Lau sariqat Fatimah bintu Muhammad laqata'tu yadaha." Apabila Fatimah putri Nabi Muhammad mencuri, aku sendiri yang akan potong tangannya, kata Nabi. Itu dia keadilan dalam Islam. Jadi luas makna adil.
Apalagi kita yang berada di negara berbilang kaum, berbilang bangsa. Ada Melayu, ada Cina, ada India, ada Kadazan, dan lain-lain. Mesti berlaku adil. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Maidah ayat 8. Janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap suatu kaum membuat kamu tidak berlaku adil terhadap mereka. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adillah, karena adil itu lebih dekat kepada takwa. Kita Malaysia bukan saja berbilang kaum, juga berbilang agama. Ada Islam, ada Hindu, ada Buddha, ada Nasrani, Kristian, ada Melayu, ada Cina, ada India, ada Kadazan. Kita hendaklah berlaku adil. Itu sebabnya Ustaz sebut berkali-kali dah. Hatta memilih pemimpin. Tidak salah kita memilih pemimpin dari kalangan bukan Melayu. Tidak salah kita memilih pemimpin yang bukan Islam. Tak salah. Asalkan mereka diletakkan pada posisi yang tepat. Kita dah bahas sebelum ini. Bukan pada wilayah ammah, bukan memegang tampuk pucuk pimpinan yang menentukan hala tuju negara. Itu tidak. Tapi wilayah khasa, dia sebagai menteri ekonomi, dia mesti menteri pariwisata, dia sebagai menteri perhutanan, dia sebagai menteri ini dan itu. Boleh, walaupun dia bukan orang Islam. Jangan sekali-kali kebencianmu terhadap suatu kaum mendorong kamu untuk tidak berlaku adil. I'dilu, berlaku adillah. Huwa aqrabu littaqwa. Al-Maidah ayat 8. Begitu juga wanita. Wanita juga boleh jadi pemimpin. Kecuali pucuk pimpinan tertinggi dalam satu negara. Yes, Islam tidak membenarkan. Ya, bila kita lihat menurut kacamata Islam. Berlaku adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Kalau amanah tadi lawannya khianat, amanah lawannya khianat, tauhid lawannya syirik, sunnah lawannya bid'ah, maka adil lawannya zalim. Zalim maknanya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Lalu pada ayat berikutnya, yaitu ayat 59, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut faedah atau kegunaan dua perintah tersebut, yaitu amanah dan adil. Bahwa kedua-duanya sangat berguna bagi manusia untuk dunia dan agamanya. Sebab jika tidak dilaksanakan, ia boleh membahayakan dirinya di dunia dan di akhirat. Ini khasnya kita orang-orang yang beriman kena ingat ini. Ustaz selalu ulang-ulang ayat ini. Yaitu kita mesti taat pada Allah, taat pada Rasul, taat pada ulil amri.
Ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'u Rasul wa ulil amri minkum. Hei orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul dan pemimpin-pemimpin kamu, yakni ulil amri. Setelah menyebut athi'ullah, taatlah kamu kepada Allah. Diulang sekali lagi, athi'u di hadapan Rasul. Wa athi'ur Rasul. Ini membawa makna derajat ketaatan kita kepada Allah sama dengan ketaatan kita kepada Rasul. Sebab Rasul itu utusan resmi Allah. Itu sebabnya diulang sampai 2 kali. Tapi tidak ada athi'u di depan ulil amri. Ulil amri maknanya pemimpin kita. Apakah dia umara, pemimpin keduniaan, menteri ini, menteri itu pemimpin keduniaan, umara, atau ulama, pemimpin keagamaan. Mufti ke, tuan qadi, hakim mahkamah syar'iyah, semuanya itu dalam kategori ulil amri. Cuma ketiadaan athi'u di depan ulil amri, maknanya taat kepada pemimpin bersyarat, selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Sebagaimana sabda Nabi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Maksiat tak boleh. Jadi kesimpulannya, taat pada Allah mesti tak boleh bangkang. Sikap kita tak boleh tidak sami'na wa ata'na. Terhadap Rasul juga begitu, tak boleh bangkang. Bangkang boleh murtad. Sikap kita sami'na wa ata'na. Tetapi terhadap ulil amri, lihat keadaan. Lihat keadaan. Taat mesti taat. Hanya saja bila arahan ulil amri bercanggah dengan kehendak Allah, kehendak Rasul, tak boleh taat. Sebabnya kata Nabi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kemudian apa kata Allah sambungan ayat? Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Apabila kamu bertelingkah pendapat dalam satu-satu perkara, maka rujuklah perkara yang kamu pertelingkahkan itu kepada Quran dan Rasul. Rujukkanlah kepada Allah dan kepada Rasul. Apa maknanya? Rujuklah perkara yang kamu pertelingkahkan itu kepada Allah, maknanya kepada Quran, kepada Rasul, pada hadis. Lihat, ayat ini menguatkan lagi jaminan Nabi. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnahku. Sebabnya pada bahagian akhir ayat, in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Jika kamu benar-benar beriman pada Allah dan hari kemudian, taat Allah, taat Rasul dan pemimpin kamu. Jika kamu berselisih pendapat, rujuklah perkara yang dipertelingkahkan itu kepada Quran dan Sunnah, sekiranya kamu benar-benar beriman pada Allah dan hari akhirat.
Mengapa disebut? Jika kamu beriman pada Allah dan hari akhirat. Sebab di hari akhirat nanti ada mahkamah ilahi, bukan boleh disogok-sogok mahkamah itu. Allah sebagai hakimnya, Rasul sebagai saksi. Oleh sebab itu bila kita beramal lillahi ta'ala, yakni untuk hakim di mahkamah ilahi, saksi pula dipanggil, yaitu Rasulullah. Dan amal kita selain ikhlas untuk hakim, amal kita sesuai dengan amalan yang disuruh oleh saksi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa jadi? Bila hakim sudah memihak pada kita, karena kita senantiasa mentauhidkannya, ikhlas untuknya dalam beramal. Amal kita pula bersesuaian dengan saksi. Apa jadinya? Bila dalam mahkamah ilahi nanti hakim dan saksi memihak pada kita, confirm tempat kita adalah syurga. Tapi bila berbuat syirik yang hakim sangat benci, bila buat bid'ah yang saksi sangat benci, tahu sendirilah ke mana kita akan dimasukkan. Gara-gara tidak ikhlas, amal ditolak. Gara-gara campur bid'ah, amal ditolak. Akhirnya dihumban dalam api neraka Jahannam. Allahu Akbar. Cantiknya ayat Quran bila kita faham. Ustaz harapkan mudah-mudahan para jemaah sekalian dapat memahami. Walaupun ceramah kita pagi ini pendek saja, Ustaz tidak begitu sehat. Ditambah pula ayah dari kawan Ustaz meninggal dunia, akan dikebumikan pagi ini. Ustaz perlu bergegas untuk takziah. Kalau boleh dapat ikut serta salat jenazah. Ustaz kira itu dulu yang dapat Ustaz sampaikan dari sudut pencerahan. Di sini ada 3 pertanyaan. Tak apa, Ustaz jawab secara singkat. Ada 3 soalan. Pak Ustaz, saya ingin mendapat pencerahan. Saya gunakan istilah ABC. Ada 3 orang kawan saya, A, B, dan C. Mereka berkawan baik. Berkawan baik. A, B, C berkawan baik. Tetapi sayangnya A ini, dia mau B baik dengannya, C juga baik dengannya, tapi dia tidak suka, A ini tak suka B dengan C berbaik-baik. Dia coba memfitnah, cakap kepada B, C begini terhadapmu. A juga cakap kepada C, B begini terhadap kamu. Fitnah. Akhirnya bertelingkahlah antara B dan C. Gara-gara A. Disebabkan oleh perilaku A yang suka mengadu domba. Yang dalam bahasa Arab disebut dengan namam. Kalau mengumpat ini, itu dipanggil dengan ghibah.
mengumpat, menggunjing, menceritakan aib orang, itu ghibah. Tapi namam ini, selain dia mengumpat, mengada-adakan cerita buruk antara A dengan B, maaf, B dengan C dengan B, lalu dia adu domba antara B dan C, itu namanya namam. Namam lebih berbahaya daripada ghibah. Ustaz ulang sekali lagi. Ghibah mengumpat. Namam selain mengumpat, mengada-adakan cerita-cerita bohong supaya berkelahi antara B dengan C dengan B yang direka oleh A. Selain dia ghibah, dia juga namam, mengadu domba. Menjadi batu api dalam bahasa kita. Sehingga akhirnya B dengan C dengan B tidak berbaik-baik disebabkan oleh perilaku A. Ingat, bila seseorang itu ghibah, mengumpat, dia tidak semestinya namam. Tetapi namam mesti ghibah. Maknanya namam ini lebih berbahaya daripada orang yang mengumpat. Lebih berbahaya daripada fitnah. Dua sekali, selain dia mengada-adakan cerita-cerita bohong kepada B, kepada C, kepada B, kepada C, sehingga bertelingkah, dosanya lebih besar daripada sekedar mengumpat. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, la yadkhulul jannah namam. Tidak akan masuk syurga namam. Sekarang faham makna namam? Bukan sekedar mengumpat, tetapi menjadi batu api sehingga bertelingkah antara satu orang dengan orang yang lain. Setelingkah sehingga bertelingkah antara satu parti dengan parti lain, antara satu kelompok dengan kelompok lain. Kan itu yang disukai oleh orang kafir. Mereka bertepuk tangan. Itu namam. Namam lebih berbahaya daripada ghibah, sekedar mengumpat. Kalau orang yang mengumpat saja dalam surat Al-Hujurat disebut, atuhibbuna an ta'kulu lahma akhi maitan fakarihtumu. Apakah kamu suka makan daging mayat saudaramu? Tentu saja kamu merasa benci dan jijik. Begitulah. Itu tentang ghibah. Mengumpat, ghibah. Sepatutnya orang beriman benci terlibat dengan mengumpat ghibah, macam benci dan jijiknya makan daging saudaranya yang sudah mati. Namam lebih dari itu. Hadirin dan hadirat khasnya penanya, mudah-mudahan rakan yang puan tanyakan itu, khasnya A, dengar perkara ini. Cuma lanjutan pertanyaan, apa dia? Akhirnya melalui kawan A, C dapat tahu bahwa A telah melaga-lagakan dia C dengan B. Nah sekarang pertanyaannya Pak Ustaz.
Boleh tak C berterus terang kepada B? Kita selama ini berbaik-baik, akhirnya berkelahi. A penyebabnya. Boleh atau tidak? Itu pertanyaannya. Atau diam saja? Hadirin dan hadirat, kalau diam saja, persoalannya tak selesai. Oleh sebab itu, Ustaz tertarik dengan pandangan Imam An-Nawawi. Ada 6 tempat yang kita boleh menceritakan keburukan seseorang. 6 tempat. Ustaz tidak sebut satu saja. Yaitu apabila kita dizalimi, kita dianiaya. Isteri tidak salah menceritakan kepada Tuan Qadi atau Tuan Mufti, suami saya telah dera saya. Suami saya tidak beri saraan hidup sebab dia di pihak yang dizalimi. Tidak salah. Dengan kata lain, dibolehkan. Tidak berdosa. Nah, pertelingkahan B dengan C disebabkan oleh A, maknanya A dan B dan C dizalimi. Oleh sebab itu, B tidak salah menceritakan kepada B, C yang tahu dari kawan A, bahwa A yang menceritakan, aku yang telah buat mereka itu bertelingkah terus. Bila dah tahu, C tidak salah beritahu kepada B supaya berbaik-baik, bahwa mereka sebenarnya selama ini menjadi sasaran fitnah daripada A. Orang yang difitnah termasuk orang yang dizalimi. Tidak salah katakan ini semua adalah gara-gara sikap A yang mengadu domba antara kita. Tidak salah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan demikian B dan C akhirnya berbaik-baik. Baik. Pertanyaan berikutnya. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, banyak Ustaz kata supaya niat iktikaf bila kita masuk masjid. Apakah ini perlu menurut syarak atau menurut agama? Ustaz kira bagus kalau Ustaz jawab sekali dengan pertanyaan ketiga sebab ada kaitannya. Yang pertama tadi, perlukah kita berniat ketika akan masuk masjid, iaitu niat iktikaf? Apakah agama ada suruh supaya berniat iktikaf? Pertanyaan yang ketiga, ini yang terakhir, Ustaz ingin combine sebab dia ada kaitan. Ketika kita akan membaca Al-Quran, apakah kita kena pasang niat, Pak Ustaz, setiap kali kita akan membaca Al-Quran? Apakah ada hadis sahih yang menyuruh berbuat demikian? Ustaz akan satukan jawabannya. Jawabannya begini. Terdapat hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Sami'tu, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, berkata atau qala, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Hadisnya panjang.
Sesungguhnya suatu amalan itu diberi pahala oleh Allah berdasarkan niat. Dan seseorang mendapat ganjaran berdasarkan apa yang dia niatkan. Niat mesti ikhlas lillah. Ustaz ceritakan sedikit sejarah mengapa Nabi sebut hadis itu. Yang dipanggil istilahnya asbabul wurud. Kalau mengapa ayat itu turun, sebagaimana kita sebutkan tadi, itu namanya asbabun nuzul. Tapi kalau untuk hadis Nabi, mengapa Nabi sebut hadis itu, namanya asbabul wurud. Sebab-sebab mengapa Nabi ucap hadis itu. Dia ada kaitannya dengan motif atau maksud para sahabat hijrah dari Mekah ke Madinah. Ada yang niatnya berhijrah sambil berdagang, berniaga. Ada yang berhijrah karena cintanya kepada seorang wanita. Yang wanita itu mensyaratkan, aku tak akan terima pinanganmu kalau kamu tidak berhijrah bersamaku dari Mekah ke Madinah. Yang dipanggil dengan Ummu Qais. Lalu dia pun berhijrah. Itu sebab kata Nabi, wa innama likulli imri'in ma nawa. Seseorang dia akan mendapat sesuai dengan apa yang dia niatkan. Dia niatkan untuk berdagang, dia dapat dagang saja. Kalau motif pendorong dia berhijrah karena ingin kawin, memang dia dapat kawin. Tapi itu bukan karena lillahi ta'ala. Itu sekedar mengapa hadis itu diucap. Karena motif atau maksud atau tujuan sahabat-sahabat berhijrah bermacam-macam. Orang yang berhijrah semata-mata karena ingin menjaga akidah, karena patuh dan taat kepada Rasul, semata-mata karena ingin taat kepada Allah, walaupun terpaksa ditinggalkan onta sekian banyak, ditinggalkan kebun korma sekian banyak, semata-mata ingin menyelamatkan akidah dan agama, nah itu dia lillah. Dia akan dapat ganjaran pahala daripada Allah. Okey. Sebelum Ustaz jawab, dua soalan tadi, Ustaz ingin sebut dulu. Apa guna niat? Kegunaan niat ada dua. Kegunaan niat ada dua. Pertama, untuk membezakan antara adat dengan ibadat. Adat maknanya kebiasaan. Ustaz buat contoh. Kebiasaannya, adatnya, suami kita akan mandi sebelum pergi kerja. Itu adat setiap pagi. Pagi Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Tapi sesekali suami kita mandi karena junub. Karena telah mengadakan hubungan kelamin malamnya. Dia mandi. Mandi junub. Mandi junub itu ibadat. Dan ibadat mesti niat. Berapa banyak orang hari ini yang tidak makan, tidak minum seharian. Karena ingin supaya badannya slim. Supaya kurus.
Itu ada. Tetapi kalau dia ingin dapat pahala, akhirnya puasa Senin, Kamis, hari Arafah, hari Ashura, dia mesti ada niat. Itu untuk membezakan pertama sekali antara adat kebiasaan dengan ibadat. Orang kafir pun bangun pagi basuh muka, mungkin basuh juga tangannya. Beza dengan Muslim yang uduk muka, tangan, kaki, uduk mesti niat. Tapi kalau kebiasaan, itu tak payah niat. Ini perbezaan pertama atau kegunaan pertama niat, yaitu untuk membezakan antara adat dengan ibadat. Ibadat mesti niat. Dan yang kedua, untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Hari ini kalau ada orang yang berpuasa, mungkin puasa hari Senin, itu puasa sunat. Tapi ada juga kemungkinan ada orang puasa hari ini adalah puasa qada Ramadan yang dia tinggalkan dulu, atau puasa kafarat, puasa nazar. Semuanya itu dibezakan berdasarkan niat. Ada orang salat 2 rakaat. Barangkali salat itu salat duha. Barangkali salat itu salat hajat. Barangkali salat itu salat isyraq. Semuanya untuk membezakan itu dibezakan dengan niat. Nah, sekarang Ustaz ingin jawab pertanyaan. Perlukah Pak Ustaz kita niat ketika akan masuk masjid untuk niat iktikaf? Sekarang kita tahu jawabannya. Iktikaf itu ibadat. Dan ibadat mesti ada niat. Berapa banyak orang-orang yang apabila perjalanannya jauh sampai 5, 7, 10 jam, dia tidak sempat untuk singgah di R&R. Lalu dia singgah mana-mana surau, dia singgah mana-mana masjid untuk sekedar lepak, sekedar untuk berbaring, sekedar untuk rehat. Bila tak ada niat, dia tidak ada dapat pahala iktikaf. Iktikaf itu ibadat. Hanya saja yang perlu diingat, sama ada niat iktikaf atau niat membaca Al-Quran, sepakat para ulama tanpa kecuali, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat itu di hati, bukan di mulut. Bila habis maghrib, kita ingin puasa esok, sudah dikategori di dalam niat puasa. Tempat niat itu hati, bukan bibir. Tak perlu ucap nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan sebagaimana biasa kita sebut setelah selesai tarawih. Usalli fardha zuhri 4 rakaatin. Tak. Itu hanya pendapat saja. Bukan dari Nabi. Tempat niat dalam hati. Sebabnya apabila sampai di masjid,
Kita basuhkan badan, kita ambil uduk. Sambil berjalan itu, ada saja tersirat dalam hati ingin berada dalam masjid untuk iktikaf. Walaupun sampai di dalam masjid, salat 2 rakaat langsung baring. Semuanya itu selama berada di dalam masjid, Anda dapat fadilat ibadat iktikaf. Adapun baca Al-Quran, kita dah tahulah Quran ini kalamullah. Membaca Quran adalah ibadat. Di situ saja sudah tersirat. Kita baca Quran supaya kita mendapat ganjaran dari sisi Allah di akhirat nanti. Apalagi kita ikuti pula, mudah-mudahan dengan membaca Quran ini, penyakit kita yang kronik selama ini menjadi sembuh. Apalagi setelah membaca Quran, kita berdoa pula, Ya Allah, dengan berkat Quran yang aku baca, sembuhkanlah penyakit si fulan, si fulan, si fulan. Itu semua dapat dikategori sebagai niat. Tak perlulah nak kita sebut. Hadirin dan hadirat, bila kita semalam hari Ahad nak pergi ke pasar basah, nak beli ikan ke, daging ke, garam ke, beras ke, gula ke, perlukah kita sebut ketika akan keluar rumah, sengaja aku nak pergi ke pasar Sungai Besi untuk beli ikan, daging, garam, beras. Bayangkan kalau cucu kita dengar, Opah, opah sebut apa itu? Diamlah, opah ni sedang berniat ini. Itukah yang namanya niat? Maknanya kita berniat, sudah ada berniat. Bercadang tak buat sesuatu, itu niatlah itu. Samalah halnya apabila kita masuk masjid. Dalam hati dah ada niat dah. Pastikan saja imam itu sudah takbir dalam hati kita. Yang kita akan salat zuhur 4 rakaat ikut imam kerana Allah Ta'ala. Sudah ada dalam hati. Allahu Akbar. Cukup. Tak perlu panjang-panjang. Allahu Akbar. Niat bukan macam itu. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini ada manfaatnya. Minta maaf agak ringkas dari biasa. Pertama, Ustaz tadi rasa kurang sehat. Sekarang nampaknya sudah sehat balik. Dan Ustaz akan kunjungi kenalan baik Ustaz untuk sama-sama salat jenazah insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana sarif 'anna 'adzab jahannam inna 'adzabaha kana rama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Ya Allah, pada hari ini kami belajar hanya 2 ayat dari surat An-Nisa ayat 58 dan 59. Bahwa sangat penting bagi kami untuk senantiasa menjaga amanah dan bersikap adil. Rupanya amanah yang kami disuruh agar menjaga dengan baik ada 3 jenis. Amanah kepada Allah, kepada Engkau ya Allah, yaitu dengan mentaatimu, buat suruhanmu, jauhi laranganmu. Yang kedua, amanah kepada sesama manusia, jaga titipan seseorang dengan baik, jaga rahasia seseorang, jangan disebarluaskan. Dan yang ketiga, amanah terhadap diri kami sendiri. Rupanya amanah terhadap diri kami sendiri
kami hendaklah melakukan sesuatu untuk diri kami, sesuatu yang terbaik sama ada di dunia maupun di akhirat. Oleh sebab itu, berilah kami taufik-Mu ya Allah untuk senantiasa menjaga pemakanan kami, minuman kami, supaya jasmani kami menjadi sehat. Begitu juga dalam usaha kami memperbanyak bekal akhirat. Berilah kami taufik-Mu ya Allah, supaya apa saja aktiviti yang kami lakukan, sama ada dalam bab akidah atau syariat, bersesuaian dengan kehendak Al-Quran dan Sunnah Nabi-Mu. Yang kedua, kami juga dituntut agar berlaku adil. Jangan berlaku zalim, walaupun terhadap orang yang kami benci. Sebab adil lebih dekat kepada taqwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.